Síneann balla ard ó láirshráidbhaile an spidéal ag leanacht ann an bholisce sús go fada le ball an tagairt. Mála tá neart áit na aitheanta, T. Hughes, T. O'Donnell, Teach an spidéal, Russ na Rún agus Tealaigh. I meas na daoine cáiliúil a chur futhú i mála ard bhí Patsy O'Canavan, áraní ar an seanos, Mícheál Ó Hine, ceoltóir tradiisiúnta, agus Martin Thornton ar an dornálaí chamála neart eile. Tá irsmas stairiúil an chamá ar nús an scoilscarta. In áiríre tá mar an do bhla beg agus bhhailinn sibh a chur ar an olas faoi. Ba é Martin Thornton de Connemara Crusher dornálaí éireannach as an spidéal a rugadh ar an 30 lá de dhearfóver 1960. Sa bhliain 1932 ag an oíche de 60, caithfidh amach as scoiléine an spidéal é margheall ar a bheith ag treid le gasar eile agus ceann acu a chur chuig an dochtar. Níor thosa sé dornálaíocht go dtí an bhliain 1936 níor bhog sé go Sasna, an átar a bhí a chéad treidige. An seo a bhuair sé an treid agus leag sé amach an fearr a bhí sé ina aghaidh. Ó sin amach bhí gar an rathú leige ó 1937 go dtí 1943, fichi dó bua agus ní cáúnt. In 1943 dair leis a bheith ina hampín tromheachan na hÉireann. Ach an níos is fearr aithne ar dá réid le Bruce Woodcock inar chuirse airgid ar Woodcock le buachan agus bhór an scéal a bhí ann ag an nám. In 1950 bhí sé mar éachtar nó stunt double don aisteoir Victor McLagan sa scunan The Quiet Man, ról a fuair sé margheall ar an gcuail a bhí aige leis an stúrthóir John Ford. Bhí príomh character an scunan bunaithe ar an bhórtín é féin. Sean Thornton atá an príomh character. Déirtear go le linn scunaíochta gur thug John Wayne dúchlan bhórtín nuair a dtír sé ar é chreid. Déirtear gur dhiúlta Martin ar átas gomaíoch sé é. In 1971 tháinig Champagne tromheachan an domhan Joe Fraser ar cuairt Connemara agus is é a dúirt Martin leis na is tusa Champagne tromheachan an domhan a Joe ach is mise an Champagne tromheachan san cantar seo. Tar éis dó éirí as an dornálaíocht, doscail sé bar san spidéal agus thug sé an drainn an domhan air. B'in an gnó a bhí aige gur cáiliú é le tumchrí in 1984. Patsy O'Canavan. Rug agus tuigú Patsy O'Canavan ar Russ Muc Connemara. Bug Patsy go balla ord sa spidéal mar ar fásta. Áta chuig deachas gasúr. Bhí an bheas aige ar bhála ord, agus ar a gangal a bhí ag an áit leis an gcill. Tá aine mar ceann de na fónadóirí is fearr Connemara. Agus chasach se órang ar nús ben pádín an spalpín fánach, agus an bón an buí go minic. Ní duine é a ghlachpórt i go mórta seanos ar bhain náisiúnta ná áitiúil, ach rinne se eisceocht do bháin. An teireachtas. Is in 1993 bhuail se chuireann mhórin ní gandacha. Héag Patsy an tábhacht a bhain le tradiisiún na seanos a cheola rá chu go chéagún eile. Chaise blianta fada mar bhúntar tuiscannach faineach. Grínteach a dóran le líon mór riíoga a bhí freastal ar rangan na seanos an ghail active. I gcuile se chunach sa spidéal agus a chránó go Russ Muc. Rugadh Mícheál Ó Hine sa bhliain 1938 nuair bhí hisismóthir ag múna ar Ros a bhíal agus iad ag fannacht le deach na múntú an sin. Tháinig sé is cúra ceoir chas a aithrin idal agus an concertín agus chas a bháthair an melóidin. Rinne sé stad ar an ólaíocht in Ollscoil na Gaillimhe agus an sin fuair sé scoileach ceol ar freastal ar Ollscoil Chorcaí, átar bhain sé céim amach sa ceol. Is an is agur sé an chéad ceolchúirm ceol tradiisiúnta a hála na carach 1960 agus chá sé le banna céilí brosna ar fábhríonn blianta. Ceapú mar cégur ceola agus go gáir in dhé sin fós sé mór hebicín as le tumacu. Bhí fónar ar bogadh rás go Connemara le clán na hógáil le gaige agus is ar an mála ord sa spidéal a chuir siad futhú. Bhainir sé cóirla na Gaeltachta a golaiste connacht ina rud deisig na gasú canna a ggóir stáitre os cóir slua gan brún nó commartas. Dair th cían leis agus tháinig gasú as Gaeltachta ar fud na tíre chun páirt an lachas sa cóirla. Dá sé Mícheál báilachan órán Gaeltachta de bhanam cos órán a chun na hóráid na nós Peggy na Simór agus órán mhádzín ar fáil i léircís nótaí ceol do bhaint na tíre tí chéile, agus is minic go neann sé moltúachs na commartas éireachtais. Tá éis do dul scóir deisli sé an CD ceol sí a ábhas a híineag le na chóirta ceol Charlie Lennon agus Steve Cooney. Mar cuid den tionscanmh seo,
dólam cara ceoltar ón rang píosa ceol a bhaineann le bhíochra balla ard. Seo leannas éimíon ag casa Billy Rush's own. Céilín na Rooney agus Maureen na Céide ag casa an spalpín fánach. Trech me sé spígi láthir nach an mar scapin an siúlí chós in airach an éidir na daltaí bána. Scapin an siúlí chós in airach an éidir daltaí bána, má lábhar a ceachta man níana garpa a réimseach a cuic le fána. Is a chéad lá néidir dar is dá me seo bhí me siú goh sásta, sa dára lá dar le sá me seo bhí me búra cáte. Is riú lá dar is dá me si trún chuicéad fan terága, ach tá dugin sin is in éiri de lein i ráma fes le fálam. Agus bhí me se lábra hí sing a le schuún an le fána, bhí brasún leis a bhirtín slát an schoile ní dábhráte. Bhí an rá óga mún sa mána si a bhí daní láias, ach hiú bandó dar hí me se lénach chuir an tead a bhermánse. Agus buid le an lá men ach an cháid nach chábhríon dégus ráise, mais bach an líon éireach man amach a mise agus fécad na bhaine bhána. Chábhain go géit is mí le siúla tá na me lábia, beir pátíad na galí na hain thar táiseach na behavior sa spalpín fánach. Is a spalpín éireach a tréach me sé spígi sa láthir meach an mar scapin an siúlí chós in airach an éidir na daltaí bána. Scapin an siúlí chós in airach an éidir na daltaí bána, má lábhar a ceachta man níana na capal is réimseach chuic le fána. Chuma héana is cahall agla bhar an príomhórin in na Waterboys Mike Scott agus trimid neart Oldest Wide. Siad a bhíalcha an spidil a dosach chiad ná ráda iartha na héidir go mór chun in na galibeh, agus heastáid an am catha sa cheantar ag scríomhóran. Chaise le ceoltar i tíneachta na ngáileh na measc, Sean Lennon, mac leis an fiddler dúirt go raibh teachaige iade mal an sléibh. Is nuair thug sé an sin amach ar cís gur hit sé an rá leis an spidil. An rud is mú a bheálainn an lucha chur na hódan, na scéalta, an ceol agus an nálín. Chuirta siad fudfád na tíide le teachtar áit leis an albumm a hafid, ach bé ealaigh finna bhfuil teach an spidil dóibh, agus bé dagar an áitstóibh. Líg siad teach an spidil amach ar cís ón úniar Mavis Buckley. Bhí sé furfimar áit sa tafid. Úsáideach trí humor OES, ceann na tafid, ceann na measca, ceann na scíligans agus ceann na nícheann. Bhí chá cócla áitiúil fosíoch chun in de chuineáil Bahia, Katrina agus Angela. Rothir siad chuig an obair ar maidin agus bheochtach acu C. Hughes ar meallcha áile. Chuir siad filiíocht Thomas McEwan leis an órán The Stolen Child, tar éis de maic a tape cheannach an C. Francis. Chuir siad chuig an gar ruúa Burton Vanda le teachtar Thomas. Is beag gur fúdúí é le na hórtas go teach an spidil an tafid. Nu bhí siad ag champóirt leis an albumm tháinig Thomas Lowe casadh in Glasgow, i London, i Manchan, i Melfirste agus i Britain, áitir chaise chud a órán ar nús blán na mó. Sin órán a bang an ír, lua maic a rád de Lindsay agus Deborah agus duine se a brún dúing. Daide leis teachtar Lindsay a rá éagná sé tar éis le blianta agus síon chumní a dúnéidir, gan na isaici gur spag sin órán cáú le tá sa láine. Lua sé Deborah agus an amachá se lé. Lua sé Deborah agus an amachá se lé, an átar chaisiid ar chéile agus a bhrisir suas bhí acu, tí bhí siad an bliana ar chaisiid ar an chéile.
Tá leis gach níon ach tú iní na chorán. I leite mór tá tobar beanaíon ar a dúgtúir tobar na bhana. Tá cro-álainnéir agus tugann daoine tarasán go minic. Níhan daoine agus cosasúlán má hain siad ar tarasán. Deirtear go raibh fearr as condaío ag fábrín glúdaí faoin hobar na bhana, agus gúir daoine amach faoi maráil ar an bhfear sin. Bhí pean ar a bhar céanna agus níor sé an ansúl ach nuair chóir sé go dtíon tobar leis an turas é. Freisin tháinig beanna sasanna agus níor sin an labhairt, ach an sin bhí sin an ionseach gáine gur thug sí cuairt ar hobar na bhana agus go leis sé. Deirtear go bhfaca daoine ní bhana ag níochanna go cosa sa loch fádó nó bhí sé ar thorasán. Freisin nuair tá an tuisce imíthe as an tobar is féidir dogadtí an loch tá neic leis. Isce thóga leis agus é a chaithis deach sa tobar. Bhíonn daoine freisin ag fágad pein agus borain agus rudaí eile mar seo ina ní, agus deirtear nach chuide ceart ag aon duine iad teáthirt leo. Tá píosa go cloch gearr ónamis agus sin é an áit in bhfuil an tuisce beanna. Tá metha iste ag sépa hiarní déice teach dearg síoswait agus is álainn an áit é seo le teach bheith an. Páidir don ní bhana. A ní bhana mothar bhuire le lán-mhuinín thagam chugad. Ag an tobar os de chórsa léam a chraí le grá agus dóchas. Le de chrásta ar an lá seo trócra dé go méle fálam, éis le muachanní go dugad tú sláme. I mum gratha in scach céirt chum faoi de chumire cuara mo winter sa chulaghunne atá mo hímpel ar de lá éile an ní bhana. Mayanam tulini non san tegus fagpinon belai san chenish gudi ladoash.